Imbagnal daw iti Domingo mga kabombo ken happy Father's Day kadagiti amin nga tatay. Ket syempre iti manen iti special feature tayo nga mangted iti tips para kadagiti drivers tayo. Daytoy ket amo tayo nga kadwan kadagiti drivers ket dagiti tatay wenno kadagiti lalaki. Itang aldaw mga kabombo pagsasaritaan tayo mainaig iti daytoy na pailaeng blind spot. Iti blind spot mga kabombo daytoy dagiti paset iti lugan nga saan unay wenno saan nga direkta nga makikita dagiti drivers uray adda iti side mirror dagitoy. Daytoy ket napateg nga maamuan mga kabombo tapno maiwasan iti aksidente lalo no sika ket ag-overtake wenno sika ket umakar iti linyam. Iti umuna mga kabombo para kadagiti agmotor. Adamot laeng iti blind spot iti motorsiklo mga kabombo. Apaman nga iti motorsiklo ket addaan iti dua nga side mirror, blind spot na latta mga kabombo iti likodan na. Gaputa saan nga kasla dagiti lugan nga four wheels nga adda iti mauawagan nga rear view wenno jay sarming nga pagkitaan da ijay likod. Isut gapuna nga uray adda ti side mirror da iti kanigid ken kanawan ket saan dala ta unay nga makita no adda iti lugan or akasat no kadakkel iti lugan nga adda ijay likodan da. Kadagiti met kotse mga kabombo kasjay met laeng adda met laeng iti side mirror na iti kanigid ken kanawan adda pay iti rear side mirror na daytoy. Ngem kadaywan mga kabombo nga maibagbaga nga blind spot iti kotse ket daytoy nay pailaeng likodan mga kabombo nga paset iti lugan gaputa uray adda iti rear view na ijay iti kanayon met laeng nga kitkitaan dagito nay pailaeng kotse ket jay side mirror mga kabombo. Isu nga iti mauawagan mo lang nga blind spot na ket dayjay adda jay likodan. Especially mga kabombo kadagiti tinted iti dayton nay sarming iti wenno ridaw iti kotse. Kadagiti met van mga kabombo iti blind spot met dita. Gapu dakdakkel iti van kumpara iti kotse mas nangat-ngato ken mas at-atidog iti blind spot na met daytoy ket ijay igid mga kabombo ijay kanawan. Ijay met iti blind spot na daytoy mga kabombo ijay kanawan ijay side nga abay iti passenger seat. Gapu pay laeng mga kabombo ta atidog garod iti van hanang met laeng unay nga matansya dagiti lugan nga adijay kanawan nga paset na mga kabombo. Wenno jay kanawan nga igid na. Gapot dayjay kanayon nga kitkitaan iti driver ket dayjay adda jay batog na nga side mirror wenno sidagking kuana which is dayjay garod makin kanigid nga side mirror. Iti met bus mga kabombo at atidog manen daytoyan kesa iti dayton nay met van. Isut gapuna nga iti blind spot iti dayton nay pailaeng bus mga kabombo ket sangwanan na jay bumper. Especially mga kabombo no damdamom nga agmaneho iti bus no maminsan ket haan mo mga matansya jay bumper mga kabombo wenno dayjay sangwanam. No nasanay ka gamin nga ag-drive iti kotse nga atidog ti sungo na or jeep nga atidog ti sungo na kayang-kayam nga matansya dayton nay pailaeng ari jay sangwanam gaputa nasanay ka jay. No adda ka gamin iti bus ket asidig lang jay distansya iti bumper ken jay pagtugtugawam nga agmanmaneho. Kasjay met laeng mga kabombo jay likodan na. Di likodan na mga kabombo uray adda pay ti rear side mirror na daytoy ket blind spot na latta dayjay
likodan. Gapu pa ila mga kabombo takaadwan nga bus awan met iti tawa na ijilikod. Kaadwan nga bus mga kabombo at dati tawa na jilikod ngam saan da matlaeng nga makita la unay di adi jilikod da gaputa haan na met nga ka-level amin nga lugan ijay gaputa nangat nga to ti bus kumpara ti kotse. Nangat nga to manen iti kotse kumpara met iti ay wenno nangat nga to met iti bus kumpara iti motorsiklo isungahan na nga makita di arijay likodan na especially no nakabatog daytoy. Kastamot mga kabombo ket blind spot na matlaeng dayjay makinkannawan nga igid. Gapu pa lang ta sana matlang ijay unay nga makita dayjay ag overtake. Isu nga kuna dagarod iti na talged nga pag overtakean ket kanayon nga jay left side iti driver. Isu nga jay ag overtake wenno dagiti mahilig nga overtake iti right side iti lugan wenno iti dayto na pailaeng bus ket medyo agnayon tayo iti panagannad mga kabombo gaputa maibilbilang garo dayjay nga blind spot daytoy bus. Kadagiti met truck mga kabombo ket blind spot na met laeng iti likod gaputa awan met iti rear side wenno rear mirror daytoy mga kabombo. Awan met laeng iti pakakitaan na ijay likodan gaputa ti truck amo tayo met nga haan na nga makita di likodan na especially no dagiti dadakkel nga truck dagiti container truck haan da nga makita dagiti likodan da. Isu nga nakadepender dagitoy mga kabombo iti mismo nga side mirror da iti kanigid ken kannawan ngem maibilang met laeng mga kabombo nga blind spot da iti makin kannawan nga paset iti lugan. Gaputa atidog dagiti truck ken iti pagfokusan iti driver ket jay sangwanan ken diyan nay makin kanigid nga side mirror maibilang met laeng mga kabombo nga blind spot dagiti makin kannawan nga paset wenno igid iti truck mga kabombo. Kas madlaw yo halos amin manipod iti kotse, van, bus ken truck ket blind spot da iti likod ken idyan nay pailaeng kannawan nga igid da gaputa mas agre-rely da gamin wenno mas pilpilin da nga kumita iji makin kanigid nga side mirror. Importante mga kabombo nga ammo tayo dagiti blind spot tapos maiwasan dagito nay pailaeng aksidente mga kabombo. Nag-overtake tayo kasapulan nga siguradon tayo nga libre dagiti pag-overtakean tayo sakbay tayo nga umarangkada mga kabombo mapakanigid wenno kannawan man iti pag-overtakean tayo mga kabombo especially kadagiti met drivers siguradon yo met nga dagiti side mirror yo ket makita yo komportable kayo nga siripen tapno maiwasan tayo met iti aksidente. So daytaman mga kabombo iti special feature tayo tata mainaig iti dayto nay pailaeng side mirror wenno kadagito nay blind spot nga mauawagan iti lugan ken motor. Pakaalaan gamin dayto iti aksidente gaputa adda dagiti dagiti nay pailaeng nga basta-basta laengen nga overtake kay iti kannawan nga igid iti lugan which is dayta gamin iti may bilbilang nga blind spot. Naimbangal daw mga kabombo, dito iti pagayam niyo Bombo Jerwin Aquino kan dito iti Bombo Radio Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta radyo, Bombo!